看到今天早上的太阳这么的好，昨天是 ma'oraday a niyaro', makohak ko faloco' a pa'araw to cidal, 就像上帝的爱在光照我们。 今天早上看到那个杨金丽阿姨穿得这么漂亮哈，看了心里也开心哈。但愿我们的心情都是malipahakay, makohakay ko faloco' nita。 今天是主日哈，o pilaodan no mita ko Wama no mita, o pita'ongan no mita, o pilihayan no mita. Nanay, 在今天，我们也一样敞开我们的心，来到神的面前哈。Romadiw kita, 在开始之前，我们先低头祷告。 Haleluya, haleluya, o Wama no niyam itini i kakarayan. Wama, mikansiya kami haw Wama itini i misawad haw Wama. Nawhani, 你是爱的上帝 haw Wama. 就像今天早上的阳光一样光照我们。Wama aw, 当我们看到太阳的时候，Wama, makohak haw Wama ko faloco' no niyam, malipahak kami haw Wama. Malipahak kami tayni i ka'ayaw no miso haw Wama. Mihemek kami, 赞美 kami tini miso haw Wama. 主啊，愿主你与我们同在，让我们今天早上的敬拜能够让你喜悦。 谢谢你耶稣，孩子祷告，奉耶稣的名，阿们。Romadiw kita to 到神的祭坛， 那么，在 Padamaken to Wama radiw, 真的是一个 makohak ko faloco' no mita, 我们要欢心、开心的来赞美我们的神。Nanay o mitolonay ko faloco' no mita a romadiw to sapahiman itini ci Wamaan. Romadiw haca kita 我们的神敬拜。下面我们用这个诗歌，用敬拜的、用祷告的心，阿们。Patorodan no mita to masamaamaanay a parateng no mita, faloco' no mita to Wama. Piti'eran, pipingitangaay ko Wama no mita i titaanan. Itini i 诗篇28篇6到9节, sa ko sowal no Wama. O Saloco' ko faloco' ako a miti'er i cingraan, mapadama ningnan kako saka lipahak kako o hahereken ako cingra a romadiw, o midipotay ko Tapang to finawlan ningra, o pa'adingay a pa'orip cingra to nipatirengan ningra a hongti. Tapangaw, nanay pa'oripen iso ko finawlan iso a palemed i cangiaan. Nanay dipoten iso a pakalemed cangra a da'oc. Hatini haw ko pa'icel padama no Wama itini i titaanan. Nanay tanektek ko faloco' no mita a miti'er itini cingraan. Nanay matiya o masa'away a malongen ko faloco' no mita a si'ayaw to Wama no mita. Romadiw kita to 6707。Mi'iniyat kita to fa'elohay a 'orip no mita. 让我们成为一个新造的人。 Mitolon kita. Wama no mako itini i kakarayan. Wama, mikansiya kami to tisowanan. Wama, o ta'ong no niyam koni, o radiw no niyam koni, micamay kami itini tisowanan. Mikansiya kami itini tisowanan. 因为 Wama, caay kami a sa'osi ko ay no miso itini i 'orip no niyam. O 恩典 no miso, matomes no miso itini i 'orip no niyam. 谢谢你 Wama, to hatiniay a 恩典 no miso. Wama, o romi'ad no miso anini, Wama. Nanay Wama, o lacen no miso ko 讲台 no niyam, Wama. O mikeriday a 执事 no niyam keriday. Ato 分享 no 牧师 no niyam to sowal no miso, Wama. Nanay Wama, o pa'icelen no miso, patanektek no miso, Wama. 好让我们今天早上的敬拜是有神同在的敬拜，让神再一次的更新我们的生命，使我们更加的有信心、有力量，在面对我们往后的生活。 谢谢你，耶稣，我们的敬拜就到此结束。愿神继续的带领我们，使我们的礼拜一直到结束。谢谢耶稣，开始祷告，奉耶稣的名，阿们。 Katayaan ita ko pa'ayraw ko malaliwan itini ka'ayaw, nanay masepat ko faloco' no mita itini ka'ayaw. O Ama no mita. Hay, miteka ko lihay no mita, hay, tomireng kita. Wama, inian i kakarayanay. Wama, miaray kami to tayni i kaca no miso i titangilan i hekalay to 'orip no niyam aca Wama. Miaray kami Nawhani to kahacecay cecay no miso to kati aca no loma' no 'alomanay no kiyoday no salikaka aca no niyam haw. Na itini i mato'asay, tangasa itini i kamangay ato sona aca Wama. Wama, 谢谢你 saan kami tisowanan. Nanay rarideng aca no miso ko pitipot to salikaka niyam aca ko paso'elinay itini tisowanan aca Wama. Wama, patorod no mako itini i tisowanan ko polong no salikaka a Wama. 谢谢你 saan kami tisowanan. Haleluya, haleluya. Saka tatodong pakayni tadamaanay ngangan no Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay. Mapolong kita to sa'osi to tolon no Tapang. Wama i kakarayan, nanay a mahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pakaynien ko pikowanan iso a kitakit. Pakaynien ko nika fangcal iso itini i ka'ayaw no matiya to i kakarayanay. Pafelien kami to no nika sawiliwili. Hakolen ko raraw niyam. Matiya ko nika 'oripon niyam to nika. Keriden ko sawi niyam. O 'oripen kami, nawhani, o mikowanay, o ci'icelay, o ci'edilay iso a mi'oc. Amin. Hay, kamaro'. Hay, fohaten no mita ko copaw no mita, nengnengen kita ko naciraay a lipay. Naciraay a lipay hari 11月29号, itiya i 1 ko lihay aca no mita. Citodongay itiya haw i, ci Poseng a si ko citodongay ni. Tatang ko sowal no Wama kita. Miseliay itiya i ci 张振中长老 kita, to citodongay itiya i ko 松年团契, micawtayay itiya i ko 松年团契 to, ano cimpayay to ci 松年团契 haw, o miwangay itiya, miyaro'ay itiya ci 苏修丽执事, mipalimay itiya i ci 严婉婷姐妹, miintongay itiya i ci 陈志贤, misensi itiya i 松年 to no kako, no 松年 itiya no namo a tayal itiya ko lihay, itiya ko minoli tama. No kakilihay to, nengneng ta itini i la'eno i 11月25号, haw i, i loma' ni 陈忠明长老, itini to ya 张淑如 katayni to kay haw. Siliwaway tanga'an to citodongay itiya i ci 林阿章长老, mipalakay itiya i ci 陈志贤执事。 11月27号 no 礼拜五 no katayni to ya no lihay no mita, katayni to mako, ito lihay ca no mita itini i Tayaway, citodongay ci Poseng si to haw, mipalakay itiya i ci 陈嘉玲姐妹, no tatihi aca to no tingting haw i. Polong no tingting itiya i 上个 lipay i, 52585块, 52585块 haw. Itiya to, nacila lipay i, ka to no 岁月献金 haw. Yo to ko mano caka to itini a saan kamo, nengneng itini i kaikor ira mapacipat kira nangangan no namo kira haw, namo matikay kira sila no 岁月奉献. Awa itini macodad, matilid haw. Nengneng han to no namo i kaikor. Hay, kelihen ta i kaikor. 教会 no kiwkay a 消息 haw. Hay, no mita anini a lipay i, ira ko kita pitocil aca no mita kini 约翰福音 to 第12章 haw, ano minengneng kako a salikaka, miala ako kini kaikor, ira mapateli kini sapat to nikanga'ay no mita kafana' no mita no Kristo, tadamaanay a sowal no Wama. O sakatosa haw i, anini a lipahoni a no lipay i, ira aca ko pinanam no mita to 圣诞节 a radiw. Nanay ira ko cikang no mako a salikaka i, taniya ko namo ano 'orip no lihay ko tiyal tanghaw. Sakatolo to, ano maherek to no namo a no songnian haw ato pi ka tongkong ano no ninian to. No roma a mihecaan haw i, ira to ano macapapi, ano ca kaherek a saka kalamkamen to a soda ko ngangan no 会长 ato namo ya ko kampo no namo haw, tapafin tini i ci Oso Foksian tayra to, aya, mitahay nami, sa i, tilid tini i 卫生所, hanako, nawhani, ano tiya to i, tacila ta mapanga'ay to, mapatireng to mamatayal to kita. 第五个，第四个。Ano ira to ko mamatayal tini i no kiwkay no 长子 haw i, ano mangalay ako minengneng a saka ira i, ira i cangkaykor sapat to 总会 a saka mamatayal, a minengneng ako katara ira i kora miala a mafana' kamo. O sakalima to i, o loksi no mita, o 下礼拜11月24号礼拜二, tara cira 总会 haw. O 总会 a tara kira tara ko loksi sa no mita i pali 健康站 hananay a misangke cira. Ato 11月26号 i, tara kahaca ko loksi sa no mita tayni i Taynan, mikapot to kira a loksi a mi 灵性小组, tayal tayra kira, mipadama ato kita ko loksi sa no mita, nga'ay ko tayal no loksi no mita a tayaan. Ko rakat nira, nga'ay mafesok ko rakat tayal no loksi sa no mita. 第六个，12月份，圣诞节安排 haw, 12月18号礼拜五，20点到8点那个平安夜晚会筹办，你们在这里有带。哦，那个礼拜一啊，大概平安夜，马上还有 pamakat kita tayal i, maca ko, ya ko, pamakat kita, pamakat kami, ya, paladiw kita i 报佳音, ano mako tini, tamowanan haw. Sowal han to ko no sakafiyafiya ta mita, a han to no mita, sakafiyafiya ta mita. Ama to, ahoni makolihay tayni kita ano, conte kita to, ba, ano, sa, no cilimaw ako sa, ano, padang, ano, miyasiya, imaan kita tini kiwkay, mi'osi, ano, mako tini, tamowanan, nga'ay ko sapi. Kita mita 接待 kita to, saka ko tayni ni Yis Kristo a mako tayni i hekal a mako. Hay. Itiya i kalakno ato haw nengnengen ta tini i 12月6号建堂奉献的 nika, ira aca no 团契干部 i piciw no mita i 12月6号 haw nengnengen ta pinengneng tini. 12月18号平安夜的 romi'adan haw. 12月20号圣诞节主日。好，i 12月25号, o mamatayal tini kiwkay, ina ciay, ano mikapot kako a sakamo, o 长子团契干部 i 共事 i nanay, ira to ko mikayki aca, i polong kita a mitawlo to, o micaan a tayal no kiwkay a mako. Hay, fohaten no mita ko sisiw no mita. Itini i Matay, saka 1 a cefang, 1 tosil tangasa i 17 a tosil haw. Hay, nengneng no mita sa'osi no mako, kaniya ko mita kilang no mako i pasowal kako haw. Hay. Orasaka, toto no tato'asan ni Yis Kristo. O tatelocan, o telo ni Abraham, o telo ni Tafiti, o kararoto no tato'asan ni Yis Kristo. Ci Abraham ko mama ni Isak, ci Isak ko mama ni Yakop, ci Yakop ko mama ni Yota ato salikaka ningra. Ci Yota ko mama ni Piric aci Cira, ci Tamar ko ina nangra. Ci Piric ko mama ni Hecron, ci Hecron ko mama ni Ram, ci Ram ko mama ni Aminatad, ci Aminatad ko mama ni Nason, ci Nason ko mama ni Salomon, ci Salomon ko mama ni Bowac, ci Rahat ko ina ningra. Ci Bowac ko mama ni Opit, ci Oco ko ina ningra. Ci Opit ko mama ni Isi, ci Isi ko mama ni Tafiti a lomti, ci Tafiti ko mama ni Solomon, ci Solomon ona fafahi ni Oriya ko ina ningra. Ci Solomon ko mama ni Yeropoam, ci Yeropoam ko mama ni Apiya, ci Apiya ko mama ni Asa, ci Asa ko mama ni Yehosafat, ci Yehosafat ko mama ni Yehoram, ci Yehoram ko mama ni Ociya, ci Ociya ko mama ni Yotam, ci Yotam ko mama ni Ahac, ci Ahac ko mama ni Hicikiya, ci Hicikiya ko mama ni Manasi, ci Manasi ko mama ni Amon, ci Amon ko mama ni Yosiya. Yo mapakafolaw a mapatayra i Papilon ko finawlan no Israil i, itiya a ciwawa ci Yosiya, ci Yehoyacin a malakaka. Mamapakafolaw a mapatayra i Papilon ko finawlan ciwawa ci Yehoyakin ci Siantilan. Ci Siantilan ko mama ni Cilopapil, ci Cilopapil ko mama ni Apiyo, ci Apiyo ko mama ni Iliyakim, ci Iliyakim ko mama ni Acor, ci Acor ko mama ni Cato, ci Cato ko mama ni Akim, ci Akim ko mama ni Iliyo, ci Iliyo ko mama ni Iliyacar, ci Iliyacar ko mama ni Matan, ci Matan ko mama ni Yakop, ci Yakop ko mama ni Yosip, ci Yosip ko fafahi ni, ko fa'inay ni Mariya, ci Mariya ko mihofocay ci Yis, o Misaya hananay. Orasaka, o polong no nika dodo no tato'asan ni Abraham i ci Yapraham i, tato'asan nani ci Yapraham, tangasa ci Tafidian i 40 nai ci Tafidian tangasa i kafolaw no finawlan no Israil i, a tayra i Papilon, 40 no kadodo no pakafolaw a mapatayra i Papilon, tangasa i ci Kristoan i 40 no kadodo nangra. Hay, hay, hatini mafana' kita. Palemaca to no hananay ko ayat a sa i matini, ira to kini kahatek sakafana' no mita to niko. Ko mikoya to mahaen. Ko malakaka to laloma'an aca ni Yis Kristo. Mahaen mita, mafana' ta, misakiwday kita, mahaen kita mapacipat no mita i faloco', to sakafana' no mita to. Cima ko mato'asay no niyam hakiya sa i faloco' tangasa i la'eno niyam kiya sa'osi, sakafana' no mita to laloma'an aca ni Yis Kristo. Ano mitapal kina sowal i, patireng no ci Sosiyan ini. Salikaka no niyam. Hay, ano ira pakay mamicomod kiya ticil ni Kaci, alica a mihalak ko niya lihay salikaka mapolong. Yo mamicomod kiya ticil ni Kaci haw i, ira ko cecay kay no tayal no kiwkay, kahemekan ko niya a tayal, niya salikaka, mimang kita mamito ko kiya to Christmas hananay salikaka, ka'ocay ni Yis a folad to ni Kaci hananay. Saka lipahak faloco'. Saka paini ko kiwkay, tolo mihecaan. Nanay mafana' kita, yo mamicomod kita, yo mamicomod ko kiwkay to ticil ni Kaci haw i, ira aca ko pitalak hananay ko 待降节期 salikaka. Alica, oniyan no lipay, oniyan no lipay, haw. Aniya, aloka saka cecay, sarakat, cecay a lipay, saka cecay, 第一天, romi'ad, 明天就是本周的第二天，礼拜一。 Ini saka sepat a romi'ad salikaka, mafana' kita o maan. O maan a romi'ad kira, patirengan no kiwkay. Tolo mihecaan, 11月份第四个主日的礼拜四, o 感恩节 salikaka. Yo micomod, milayap to kiwkay o 感恩节 han haw i, mafana' to kita salikaka, o mitalaay to kita a ka'ocay ni Yis hananay. 这个主日所谓第一待降节主日, tangasa i 12月20号, honi kami pahokoko to ni kati a sicoci, to ni a romi'ad, mipatirengan no kiwkay to Christmas hananay a romi'ad salikaka. Saka mahaenay saka mapolong ta, ira pisisiyen no kiwkay, nanay matongal to mamang fana' to pakayniay to 待降节, to mamicomod to tini Christmas hananay a 圣诞节的活动 saka mapolong. O kalimelaan ko ni a folad, kakalimelaan a romi'ad salikaka. Saka, i 'ayaw ira miharateng, o maan koya katatoto no tato'asan ni Yis hananay, ta mahapinang no mita salikaka, mahaen haw ko ni a paini i kitanan. So'elin to salikaka mapolong. Itini i Matay haw i, ira ko pisisiyen mikeridan ni Matay to tato'asan ni Yis salikaka. O roma sato haw i, itini i Luka, ira to matiraay salikaka, onian, 耶稣的家谱, itini i Seysyo i Fangcalay a Codad haw i, tatosa a matiraay salikaka, saka cecay a Matay, saka cecay a cefang, saka cecay tangasa 17 a tosil. Saka tosa itini i Luka salikaka, saka tosa a cefang. Itini mahapinang no mita, mahaenay ko tato'asan, ko katatoto no tato'asan ni Yis salikaka. So'elin to saika, saika ano no mita, aratek a hinapec kiya faloco', aratek a maolah kiya faloco' no mita saika. Nawhani no tosa, hakiya, caay ka lecacay a tamdaw a mitilid to kasatoto mitato'asan. Yes, hakiya. 因为这个部分啊，牵扯到很多的方面啊，有机会我再跟各位分享这个不同的耶稣的家谱，其他不同的神学的意涵跟它的所谓的属灵的意义，那么不如 Saka, ano ira haw i, kasa, paini a mi'oseng konian sasowalen kitanan. O roma sato salikaka mapolong, nanay ira ko mipatalaay, mihatalaay a faloco' a mihamham ci Yisan, misan ni Yis. Mafana' kita salikaka mapolong. I 'ayaw no tosa a patikan a mihecaan haw i, na tayni to ci Yis, na sakacecay, carakak nira a ma'epod, malikelon, na i kakarayan, miliyas koya kamaro'an, mitalamanay a hongti haw i, malikelon, ocoren, kapang a mahofos, limsedan a Maria cingra salikaka mapolong. Sakacecay carakak nira kona a tayni kitanan. Tangasa i matini pasifana' ko fangcal a codad kitanan. Nanay mahaen kiya harateng nira a mihamham toni a Tapang nira ci Yis Kristo sakatosa nira a tayni salikaka mapolong. 所以姐妹弟兄，耶稣在2000年前已经第一次降临，圣经一直提醒我们，他还会再来。我们期待每一次进入到圣诞节或是端香节的时候，我们也是如此期待他的第二次降临。Salikaka. O tiya o pikerid asip no misikay sawni, cikatiya sisi kitanan. Malikomelicay kitanan salikaka mapolong. Ini sakatosa a tosil tangasa 64 a tosil. Pila ko maharatengan no mita koni a ngangan hananay. Pina, 14. 可能这个礼拜啊，是 miasip, pila ko maharatengan no miso. Salikaka mapolong. Harateng, mahaen kita, mahaen ci Oseng ko matiya ko harateng no mita. Saharakat miasip niyam to kasatoto no tato'asan ni Yis haw i. Malifot ka salikaka. Pakalifot i kitanan. Pakakarayak aray ka 'aloman. Cima haca cima. Cima ciranan, cima mihofocay cimaan. 还是个病，又臭又长，无聊的一堆里长个病。你搞你了， salikaka mapolong. Hay, so'elin to han 无聊 salikaka. Cima ko paka mafana' kita a miharateng, a miasip. Ika ka salikaka mapolong. 约第一章 ko pateli a patongal, titi ci Matay toni kasatoto no tato'asan ni Yis haw i. Ira ko tadamaanay a imi no Tapang salikaka, 所谓的属灵的意涵，信仰的意义跟神学的丰富的神学在里面。 Sawni, sakacecay a tosil, asipen no mita ko 'Amis, kaka, hay, o Pecilay. O teloc ni Abraham, o teloc ni Tafiti, o kadatoto no mato'asan ni Yis Kristo. Sa, tiya na niyam asip. O teloc ni Abraham, o teloc ni Tafiti, o kadatoto no mato'asan ni Yis Kristo. Salikaka mapolong, ira kandaw araw nani Abraham 的后裔哈，大卫的子孙，耶稣基督的家谱。No 'Amis han tosa ya teloc hananay salikaka. Ya teloc hananay, 无论是 o teloc ni Tafiti, o teloc ni Abraham haw i. Ano pakayni no mita itini 原来的意思, itini Hipolay a tilid haw i, o wawa kora a tilid salikaka. 子孙 teloc, itini haw i o teloc. Kafana'an no mita haw i, 在希伯来原文里面是 wawa salikaka, wawa nima saan. Onian. Saka adihay ko No nimanima a wawa kiyami, no nimanima a ina, no nimanima a mama, saan a 'araw no mita. Nai tini saka cecay a ma'azif nira koya ngangan, pakayni niya palata, sa ci Yis kiyami. Na tolo a 'araw niyam ko sepat ko safaw hananay a tiri kiyami. 好，刚才在17节不是有这样记载吗？Tolo salikaka, 40 ira ko tosa, 42代, saka 50. Aka pikahemaw kita minengneng tini 42 salikaka, 不是14。 Tadamaanay, ano kingkiw nira pakayni i, imi no Hipolay hananay a tilid a sowal haw i. 那个是非常具有重要的一个名称， 这个 mapolong 形容14代 hananay， 不是普通的家谱 salikaka. Oniyan a kina tato'asan ni Yis haw i, 这是不是普通的家谱 salikaka? O no hongti koni a tato'asan. 所以最后这个家谱都是指向耶稣基督是弥赛亚 salikaka mapolong. O ci Misaya ci Yis salikaka. O hongti no hongti cingra, o Tapang no tapang cingra salikaka. Saka, itini i Matay i saharakat a cefang a pa'araw kitanan haw i, oniyan salikaka ko tadamaanay a imi ni Matay kitanan. Caay ko no cimacima a katatoto no tato'asan ni Yis salikaka. 它是一个王的家谱 salikaka mapolong. 它是指向弥赛亚，它是指向那个君王，和平的君王 salikaka mapolong. Ci Yis. Saka, ano mafana' marepet mita koniyan a paini ni Matay kitanan haw i, itira kita mafana' mahan haw paini ni Matay kitanan sa kita. O hongti ci Yis salikaka mapolong. O Tapang ci Yis salikaka. Saka, yo malifot, yo miliyaw sa kita miasip haw i, aka kalifot ka haratek, aka faloco' mita salikaka mapolong. Itira ma'araw nira, mahan haw ko katatoto no tato'asan ni Yis kita salikaka. Adihay a 'aloman a masamaamaanay a tamdaw salikaka mapolong ma'araw no mita. O mipacomod ni Matay pacongan na katato'asan, katatoto na Yis haw i. Mahemek ato fahka kiya faloco' a miasip kita salikaka. 耶稣的家谱里面都收纳些什么呢 salikaka mapolong? Ano ma salikaka, 42代 haw i ma'asip salikaka. 今天早上我们不太去说其他的跟路加福音不太一样的一个观点，一直专注在马太福音的观点， kaka. O siroy salikaka mapolong, ano mafana' kita. Katatoto nangra haw i, no tato'asan nangra haw i. Fahka salikaka ano no mita. Oni a 家谱 salikaka, ha. Caay mahan. Caay pina'ay ci Matay, oya hofoc haw i, tatiih, oya hofoc a telot haw i, tada, ca, oya hofoc a telot haw i, o mikari'angay. Caay pisimer ci Matay salikaka, yo mitilid cira. Caay pisimer ci Matay salikaka. Ano 'araw nira salikaka mapolong haw i, i laloma' niya katatoto no tato'asan ni Yis, no loma' ni Yis haw i, adihay ko taranca salikaka a tamdaw. Ira ko mipatayay to tamdaw salikaka. Ira ko mala o cini hananay, o hahalamaan a fafahiyan. Ira ko misamangahay salikaka. Ira ko mikari'angay salikaka. Ira ko mi'afasay to fafahiyan no tao salikaka. Adihay. O mararaway a tamdaw a maemin a nengneng no mita. So'elin to ira ko mo^celay a tamdaw a nengneng no mita. 说这个家谱里面其实有妓女，有杀人犯，有通奸者，有拜偶像的，还有各样的罪人，这个嘛，不能拿西，不能拿 salikaka, hapinangen na'asi. Salikaka, caay pisimer ci Matay salikaka. Araw, pakayni no tamdaw a minengneng, a miasip niyam a katato'toan no tato'asan ni Yis haw i, ito mapolong. Aratek, makesem a miharateng kita salikaka. Malecad kita salikaka mapolong. Manga'ayay ko hofoc no mita haw, caay salikaka. Caay ko telok ni 郭台铭 kita salikaka mapolong. Caay ko telok ni 王永庆 kita salikaka. 我们是一个社会最底层的一个出身后裔 salikaka mapolong. O pakawacay ko 'orip nita salikaka. Itini i niyaro' no mita, o mama no ina, o mama no ina no mita. Ta ira ko mita hinangay kita, mangalay kita a mitolon tayni Tayhok, tayni Nangkang, tayni Toying, tayni Sincuang, tayni Kilong, salikaka, tayni Tayciw, tayni Takaw. Ko 'orip nita salikaka mapolong. Sa ko tarancay a tamdaw kita salikaka mapolong. Mahaen sa i, katato'to no tato'asan ni Yis salikaka. Salikaka, ano matira haw i salikaka mapolong, yo miliyaw han kita miasip niyam a fangcal a sowal ni Matay sa haw i. Caay to ko pikakini a faloco' no mita salikaka. Mahaenay ko tato'asan ni Yis haw sato kita. Onian, paini ni Matay kita haw, tala mahaenay salikaka, o so'elinay, o sida'itay salikaka, caay pikakini ko Tapang no mita, mipa'oripay to mararaway a tamdaw ko Tapang no mita salikaka. Ira ko tolo, paini kita salikaka mapolong, ci Matay, papipalal kitanan. Oni a katato'toan no tato'asan ni Yis haw i, ira ko Yotaya a tamdaw, ira ko no Roma a finacadan a tamdaw salikaka. Ano 'araw nira salikaka mapolong haw i. Ya haw ni asip ni sidoci konian. Ira ko cecay a fafahiyan salikaka, ci Lahe, kiyami. Icowa ko niyaro' nira? Yeriko ma haw. 喇合是耶利哥的妓女。 Roma to cima? Ina cima? Ina ni Opet kiyami. Ama ni Tafiti kiyami, cima? Ci Loco, 他是外国人 salikaka. Roma a finacadan cira salikaka mapolong. Roma haw i, ira ko ma'araw nira to cima hananay. Itini ma'araw nira salikaka. 这个家谱里面有犹太人、外邦人，提醒我们，在耶稣的家谱里面，他没有分种族。 Oni a, o so'elinay a Yotaya a teloc kiso, o romaay kiso a finacadan, yo o romaay a finacadan kiso, mahofoc a, 混血儿, likinay a patongal, pacomer ko ngangan no miso. Awa, salikaka, salikaka. Itini ma'araw no mita. Caay pisakakini ko Tapang, salikaka mapolong, ma'araw no mita. Ano kingkiwen no mita ko hofoc ni haw i, 耶稣并不是一个传统的犹太人 salikaka. 他是一个混血儿 salikaka mapolong. 喇合并不是犹太人吧？ 路得是摩押人，是外国人呢。所以耶稣的血液里面大概有几十分之几的外国的血统呢。Na 'araw no mita. Salikaka mapolong. Caay pikakini ko Tapang kitanan. Caay pikakini ko Tapang to 'Amis hananay. Ay, o 'Amis kamo, caay ko Yotaya a tamdaw. Saka mana'ay kamo nira ya malawawa no mako. Mahaen ko Tapang kitanan, salikaka. Saka itini ma'araw no mita, mipa'orip, milayap ci Yis, mipa'orip. Sini'ada, so'elin, mafana' to olah kitanan. Sa cecay papay to Yotaya a tamdaw salikaka, polong 全世界. Sowal sa ni Yohani saka 3 a cefang kiyami, 64 saan. 神爱世人 kiyami. Sa, maolah ko Tapang to masamaamaanay a finacadan a tamdaw salikaka. Itini ma'araw no mita. 特别是 itini 福音书 ma'araw no mita i Fangcalay Codad. Maolah ci Yis a mikapot toya tadanca a tamdaw kiyami. 耶稣很喜欢跟圣经所谓的外邦人，是还没有相信上帝的人有很好的关系，是吗？Ano 'araw no mita, maolah ci Yis a mikapot i cangraanan, maolah ci Yis a mipadama i cangraanan. Saka, mipa'oripay ko Tapang to Yotaya a tamdaw, mipa'oripay ko Tapang to roma a finacadan. Salikaka, itini ma'araw no mita koni a kasatoto ko tato'asan Yis ngamoklo. Sakatosa haw i, onian a kasatoto ko tato'asan Yis haw i, ira ko fa'inayan, ira ko fafahiyan. 有人都会讲说牧师讲的废话，不是废话，salikaka. Ano 'arawen a mikingkiwen ita ko kasatoto no tato'asan no Yotaya a tamdaw kiyami, caay pacomod cangra, caay cangra a patongal to no fafahiyan a ngangan salikaka. 犹太人是一个完全的父系社会，salikaka mapolong. 他们的家族是以父系。我们看这个图。 父系的家谱，mapolong. O kasatoto no tato'asan no Yotaya a tamdaw. Sa kita salikaka, o 'Amis haw i, 母系社会 kita, o ina haw i, o cecel itini i loma' a sowal. Sa, cecay ko sowal no ina haw i, matalaw ko fa'inayan a nga'ay sanay kiyami, 母系社会是这样子。 Saka, salikaka mapolong, itini ma'araw no mita ko tadamaanay a paini i Matay kitanan. So'elin to, matiya o sowal sawni, adihay ko tatiih a tadanca koni a kasatoto no tato'asan ni Yis hananay. Kahemekan mako a miasip haw i, ira ko sepat a fafahiyan salikaka, ci Tama salikaka, o kadafo ni Yota, wawa ni Yakop salikaka. Ci Tama hananay. Sakatosa haw i, itini i Hofoc, itini Yeriko a niyaro' a fafahiyan, cima, ci Lahel salikaka. O roma sa 摩押国，摩押人，ci Loco salikaka. Sakasepat haw i, o 'afasan ni Tafiti a hongti. O fafahi ni Oriya ci Pasepa salikaka. O ina ni Solomon a hongti. 这个家谱原本是一个父系的家谱，你 fa'inayan, ano misilsil cangra ko kasatoto no tato'asan nangra haw i, 应该是要从父系的角度去切入。 Kawrira, ma'araw no mita ko sepat a fafahiyan. 当然也有 ko 第五个 cima, ci Mariya sa ko. Sa itini ma'araw no mita, o maan. Sa pikakini ko Tapang salikaka, 神不轻看你，不偏待人，并不分男女，salikaka. Nini a siyakay ma'araw no mita salikaka mapolong. 其实我们的社会到现在也仍然如此，salikaka, 重男轻女 kita sa. Tangasa i matini mahaen to sowal salikaka, ano ira mimaye ko cimacima salikaka kami, 我们就写那个贺词。Ano fa'inayan saan, 万金 han kiyami, saan, 带把的 hemek saan kiya loma'. Ano o fafahiyan kiya mahofocan haw i, 千金弄瓦 saan. Mako 弄瓦，我在 kalas 那个瓦片 kami no loma'，瓦片是很容易碎的东西啊。Fakol a mapeciya. Mikahemaw, mikakinih to tamdaw salikaka, to fahayay hananay. O kiwkay malacecay to salikaka, mana'ay o kiwkay to fafahiyan a tindosi, o fafahiyan a foksi. Malifos salikaka. Naw, 重男轻女 ko mapolong. Ko tamdaw to salikaka, ano caay pakayni ko ina a haw i, ira sa kita. Malecad ko Tapang a minengneng to tamdaw, fa'enayan, to fafahiyan salikaka. Caay pikakinih ko Tapang kitanan. 他一视同仁 salikaka. Tapang no mita. O roma to, mafana' kita salikaka polong, o tihi ni Oseng haw o tayal a finacadan cingra. Mafana' kita o tayal hananay haw i. Ano 'aloman ko wawa nira haw i. Nikawrira, ano papito ko wawa i Ciwas 他们家为例哈，他们家有七个孩子，原本八个，有两个在那个，只剩下你看在 pito to. Oniya pito haw i, cecay dengan cecay o fafahiyan salikaka, 应该是宝贝嘛哈，全部的资源应该要到他身上。Nikawrira salikaka polong. 你们先一份的财产给你，awa ko no fafahiyan. Awa ko no fafahiyan salikaka. Fa'enaen. 即使这个女儿到这个父母亲生命的末端后期，全力、全心、全力、全意去照顾她的父母亲的时候，对不起，一旦牵扯到财产，女性啊，没有，一个都没有。你看看，即使她帮她父母亲买一块地、建房子，没有。你看看，那不如大家，你们知道。Mahemek kita salikaka polong. To mita to. Saka, makakinih ko tamdaw. Nikawrira, i miasip kita to niya. Kadatoto no pato'asan no Yis haw i. Ma'araw no mita salikaka, 我们的神不轻看人，不偏待人，因为他的爱不分男女。 Hapinang no mita, 虽然出身低啊，虽然是外国人呐，我们还要这个啊，看到过，那这我让他们帮助他看。Roma sato ma'araw no mita a, kadatoto no pato'asan Yis salikaka. Ira ko mo^celay a tamdaw, ira ko moraraway a tamdaw salikaka. Ini ma'araw no mita. Ta 'aloman salikaka. 我就选几个比较重要。亚伯拉罕、ci Yakop, ci Yoda, ci Rahap, ci Tafiti, ci Solomon. Ma'araw no mita ci Abraham, o mo^celay a tamdaw salikaka. O tadamaanay a widang no Tapang cingra salikaka mapolong. 亚伯拉罕是上帝的朋友 mapolong. Ano 'araw no mita itini i Kasadakan. 他是一个义人 salikaka. Salikaka, milongoc ci Abraham ci Yihova a kamisamaan. Ano ira to ko mo^tep a tamdaw, aka palahedawen ko niya a finacadan no niya niyaro' saan kiyami, a milongoc tolon ni Abraham ci Yihova a kamisamaan. Saka tiri, saka mitiliday ci Abrahaman, o mo^celay a tamdaw ci Abraham saan. Ci Yakop, misamangahay ci Yakop salikaka. Mafana' a misakaniw to tamdaw cingra. 抓住 a mirepet, samangah cingra. Ci Yota, misalama, mihalama tiya kadafo niya ci Tama, salikaka. 按照现在的社会的道德观念，他这个叫乱伦，这个嘛不。公公叫做性侵他的媳妇， salikaka. Ci Yota. Ci Rahap, o halamaan a fafahiyan cingra salikaka mapolong, tayal nira konian. Tafiti, i 'afas to fafahiyan, tao cingra. Sa'araw sa maherek a mafoti' itini hakolahok, roma han ka'araw ci Tafiti tiya, wa, ya kaying, ya cepi' ya kaying, saan. Ira kita mikari'angay a harateng nira salikaka. 他就设计陷害他的最好的将军呢，ci Uriya. Mapatay ci Uriya haw i, tangsol saan. 这个小三作证吗？他犯通奸罪，这个刚刚被定。 Roma sato haw ci Solomon, matiya o sowal nira cila, caay pinongoc ci Solomon a hongti to maamaan salikaka, o payso, o 'icel, dengan a cecay o taneng, o pinongoc nira to Tapang salikaka. Ci Solomon a hongti. Dengan a cecay o taneng no Tapang ko pinongoc nira salikaka, nanay malayap ko taneng no miso a Tapang, ta ira ko 'icel no mako, ira ko fana' no mako a mikowan to niya kitakit saan. Kali 'araw han ta ko 'orip ni Solomon a hongti a ikor han to ta cira, mipadama a patireng to bill. Kada ko nira a fafahi nira salikaka. Mahan. Mi影响 to singko no Israil salikaka. Koni a hongti. Alo, maan ko fafahi ni Solomon salikaka a 'araw nira. 他的妻妾成千，而且把他妻妾盖庙。Solomon salikaka polong. Sa saka caay pisimer ci Matay a mitilid to katato'to no kato'asan ni Yis salikaka polong. Ma'araw ita o raraway, ma'araw ita o 'orip nangra. Ni Yakop to, ni Yoda to, ni Rahap to, Tafiti to, Solomon to. Mala caay ci Abraham salikaka, matalaw ci Abraham a ma'afas no romaay a hongti ko fafahi nira, man sa cira misamangah. O safa a fafahi no mako ko ci Sara sa kiyami. 亚伯拉罕其实也很会欺骗人，对不对？而且欺骗国王，他就跟他的那个国王说：“这是我的妹妹撒拉。” Han nira. Kita i, 我们的神他并没有计较谁是罪人，谁是恶人。神拣选我们，pipili' kita panita salikaka, salen nira ko raraw nira salikaka polong. O mala wawa kita mapolong, wama i kakarayan. 没有人的罪是耶稣的怜悯跟恩典没有办法遮盖的。 Itini ma'araw no mita ko tadamaanay no Tapang, ko lamdafan no tamdaw hananay. to'asan ni Yis haw i, 'aloman ko patelac a tamdaw. Malacecay kita, adihay ko patelac no mita, Tapang, adihay ko patelac no mita, adihay ko tamdaw. 其实我们都是很容易就犯错的人，对不对？其实我们是基督徒，不是讲的好啊。Honi patelac kita salikaka. 我们常常就犯很多的错误。Kawrira caay pina'ay ko Tapang no mita i kitanan. Hay tamdaw a, kita a pakalayaw to sita a mako. Kita na'ay ko a pafekisen to a sini'ada no mako. Ato sita a mako. Caay kahan ko harateng no Tapang no mita salikaka. 我们之所以被上帝拣选，是因为被上帝恩待。我们之所以可以进入到这个家谱里面的一个信仰分子的一份子，怎么样？当中，虽然我们是外邦人，我们跟耶稣一点血缘关系都没有，对不对？Kawrira, maolah ko Tapang a milayap kitanan. Maolah ko Tapang a milayap kitanan tala'ayaw, honi tala'ayaw ningra kita salikaka. Tira pafeli ko Tapang tadamaanay a sita'ad kitanan. 我就说了，这个，当我们愿意求靠上帝的时候，上帝会厚赐予恩，并且拯救我们。这么宝贵的恩典，宝贵。 Saka, yo minengneng kita tonian a mitilidan ni Matay a kadatoto no tato'asan ni Yis haw i. Nani haenen a milayap salikaka. Milecad to Tapang, faloco' no Tapang. Sapikakini to tamdaw, sapina'ay to tamdaw, maolah to tamdaw a micopa mingata salikaka. Manga'ay a paini to tadamaanay a olah no Tapang. Nanay mahaen, yo miliyaw sa miasip toni a fangcal ni Matay saka 1, saka 1 tangasa 17 a tosil haw, nanay haenen ko harateng no salikaka mafalic to. 就是帮助我们亲爱的姐妹弟兄，当我们重新用一个神的眼光去重读这段马太福音第1章1到17节的时候，我们有上帝的眼光了，我们有为父的心肠了，我们有怜悯的这样的一个心智了，salikaka。我们有个广开阔的一个心胸，salikaka，我们就不再偏待人，不再轻视人。我们愿意像神一样去爱我们的邻舍。 这正是今天教会要进入到待降节期，进入到圣诞节期之前，教会的一个回应，我们的回应，salikaka, polong konian. Yo miasip kita tonian a fangcal a codad, saka cecay, cefang Matay saka 20. O maan ko ca'of no mita saw, o maan ko ca'of no kiwkay no mita. 教会跟我们对这一章的回应是什么？Salikaka polong. Ayo ya, harateng no salikaka. 就是帮助我们，我们发现我们从年初一直到今天，不断有所谓的新的疫情，而且越来越严重。可是我们也感恩，我们台湾到今天防疫得很好。虽然还是很大的不安全感，mararawraw kita salikaka pakayni a lifong hananay, tangasa i matini. Likinay kita a misokol salikaka, likinay kita tangasa cowa salikaka polong. Itini 12月1号 kiyami, a licay a folas, 12月, saka tay a romi'ad, o kiwkay, 凡是宗教场所 salikaka, 这个行政命令已经下来了，都要戴口罩 salikaka polong. 我们还有很大的不安全感，salikaka. Roma sato ma'araw mita ko sifo no mita, 所谓的政治人物，为了延续他们的政治生命，salikaka, 用各种手段去改变制度，缺乏诚信。Iko na kita ke No mita salikaka. Roma sato ma'araw nira sa koni itini, oniyan a mihecaan tangasa i matini salikaka. Iwa pina ko talo a papefer to cihiko kita a taliyok, taliyok, taliyok sa kitanan. Matalaw ko 'alomanay a tamdaw no Taywan sa ko. Sa, manga'ay kita a micakay to masamaanay a 福气 pasaka. Ya mapolong, ica ko papaloco'an no mita saw. Ini a lifong haw, 那个疫苗提早问世 haw. 还是我们指望我们的政治人物？ 还是我们要买强大的武器来面对我们隔壁的邻居？Sa, salikaka. Icowa ko papaloco'an no tamdaw saw. 教会, o kiwkay hananay sa mapolong. Miso no kako, o tireng ni Yis saan. 你我跟教会是耶稣的身体。 O fana' kita oniyan a folad to salikaka, o micomod to kita to Christmas hananay. Tadamaanay ko paini no Tapang to kiwkay, tadamaanay ko paini, pafeli no Tapang to tamdaw salikaka. O cecay a sikining no kiwkay, o cecay a sikining no tamdaw salikaka polong, sakocangay. 当我们说教会是身体，耶稣基督的身体，而人都是一个移动的教会的时候，每一个人都是一个移动的教会的时候， o maan ko sikining no mita, 我们的责任是什么？ 每一个身体都需要在这个时代当中被需要的，要被神使用。 那么用的方法是那个 polong. O mimaan? Palada' ko olah no Tapang salikaka. Palosiyang salikaka, olah no Tapang. Salikoray to salikaka polong, 这是最后跟各位分享，教会的回应跟我们的回应是什么？ 透过这个耶稣的家谱，我们看到。 Ano sa mapatireng, ira to kayki no kiing no mita, no kiing no kiwkay salikaka, no 小会, no 长执会。 Ini 12月20号, patireng ko niya 圣诞节的活动。 Salikaka mapolong, salikaka no kiwkay, o kiwkay no mita a cecay, ini a mihecaan. Caay ho, salikaka itiya ho. 因为我们都是跟别人合作比较多。今年是我们教会第一次尝试，salikaka no mita salikaka, ini a demak, maan. Nanay pakayni to lawla, latiw, kero, ato pipiyawiyen, ato misamaan no kiwkay haw i, nanay masadak kira salikaka. Pa'araw to fiyaw-fiyaw no mita, masamaan ko 活动 no kiwkay itini i Christmas hananay salikaka mapolong. Nanay lomowad kira salikaka. Nanay kalo 团契 haw i, kalo sapopo haw i, nanay ki'ayaw kita a mipatala a micompay. Pa'araw mita o lipahak ko 'oricang hananay. Ano maloray haw i, kira malipahak salikaka. 10月份的时候，圣诞活动，盼望中文叫做华语的，盼望我们可以跨出那个舒适的安逸圈，附上我们的爱的行动。 Saka tosa haw i, 2021年的主题, patosokan no kiwkay haw i, 2021年, 民国110年 haw i, 走出户外，分享爱。 Nanay tahekal kita, 走出, pasayra ko 'awac no mita no papotal, mima palada' ko olah no Tapang salikaka. Adihay salikaka taya, 它不是一个口号而已， salikaka mapolong. 走出户外分享不是一个口号而已。 Adihay ko tatayalen no mita. Maan, 做好那个基本功，成为一个巴拿巴，成为一个安慰者，成为爱邻舍的人。 知道这个海报的可能只有三个人。有一位长老在常常打扫那个牧师办公室，那个范立欢长老跟长老们，他有去过抓那个窗帘，谢谢你帮助遮阳，太感动了。可能只有这三个我们的姐妹弟兄们同工知道这个海报，这个壁报纸。我们的壁报纸 salikaka. 这个壁报纸是2019年，2020年年初的时候，我们的共事营 salikaka. Maharateng han no kapot haw, no kalofansi haw. Adihay ko haka no kapot mita salikaka mapolong. 有七大项 salikaka, pihalaka no 团契 no mita. Adihay sa, tatayal no mita salikaka mapolong, kawrira tangasa i pina malaheci no mita. Malaheci no mita ko mihalaka no mita. 亲爱的姐妹弟兄，怎么走出户外分享这个爱？Milongoc ci Osen kita niya salikaka, saan ka tahanay ka kalangkang a mikaisi no kampong no mita. Nanay itini ciwkasi, malaheci kona tayal saan, 'araw han haw i, tangasa matini sa, ira ho ko 团契 no kalaheci kona tayal mikaisi. Namo nama, sekolah ko salikaka. Nanay salikaka mapolong, 谢谢你。谢谢，谢谢，谢谢。Salikaka mapolong, nanay laheci no mita mifalahoy to 团契的功能 no mita salikaka. Sa patireng a cecay kira to sa'opo no mita kalo 团契, sa'opo no kalo 团契 salikaka. Sa a cecay patireng kita, sa a cecay pipilih kira to tamdaw, patongal no tamdaw a cecay, caay salikaka. Nanay niyaw ina, 我们有一些改变 salikaka mapolong. 感谢上帝，我非常感动 salikaka. Ako 感动 no faloco' no mako, anini saan, mangalay kita a talahekal. Ay, patireng to niya 圣诞节的活动 salikaka mapolong. O niya saan, 我们有一些改变，不是吗？上个主日，我们有两堂的圣餐，不是吗？感谢同工的接纳，salikaka. 史无前有的例子，在樟树教会没有过的。因为我们愿意改变了，愿意走出舒适圈的时候，还有一个团契，不用跟什么。这个口号常常在教会讲，阿美语堂的聚会，自己救，姐妹，不是吗？阿美语堂的聚会自救。Mateng kita, kita to mato'asay a mikiritay palatiway, makalatiw. Kita to mato'asay a mifang 投影片 ay. Mifang 投影片 ay haw i, kamakama saan. Ma, ira to, ira ko sito ay ko, saan ka pa kiya 页面。 这是我们年轻人的一个痛，才能够。Mafokil kami a miasip to 罗马字， kata. Mafokil ka, caay ka adihay a talolong ko fana' to sowal no Pangcah salikaka kami. Sa milongoc to mato'asay, aka pasimer to, o rocek no mita. Adihay, pafelin, tapang to rocek kita na salikaka, aka pasimer kita. Nanay a mafahko to 团契 no mita haw i, maolah ko ko salikaka a micamol, a mikapot to pisilsil, pi'ampay, ko tayal, ko 团契 nira salikaka. Maanen, pakayni ta a mihalaka salikaka. Maharatong to salikaka mapolong, 50周年 ya liha. Na kiya, kita toya, tayni ni Mayaw Foksi itanan. 黄超牧师50周年的分享，各位还记得吗？ Maharatong to patakaw to salikaka. Mangata to mala'od to katayni Yis. Ano saan kita kalomowad, misa'icel haw i, fahal sa tayni ko Tapang saan. 千金难买早知道，这种话病来不及，来不及，yes。 Salikaka, na sowal ko mahaen ko ini pa'icel na salikaka. O kasatoto no mato'asan Yis haw i, o cecay i keton. Pafeli nai tadamaanay a sida'it to Tapang kira sa ko. Sa cecay a minengneng kita, malifet kiya faloco', adihay koya ngangan saan. Ese nanay sa ko polong. Pakaynien o sowal no Tapang konian. O cecay o keton no Tapang i kitanan koni a Ciyako salikaka. 应许一条红线 salikaka, na pakayni ci Abrahaman, tangasa ci Yisan, tangasa matini anini salikaka, kitanan. Ya keton Tapang, 这个应许 没有断过。 Nanay, o sa'osay kira salikaka, nanay, ya na miharateng, ta ira ko fa'elohay a maliyapay no mita, o tadamaanay, ta ini kita salikaka. 我们要有一个重新的领受，对吗？对耶稣的家，对我们生命有信仰的应许，对吗？ Nanay, sa'icel no mita salikaka, nanay, paheci no mita to tayal. Romadiw kita to 那个, 没关系，没关系，没关系，谢谢。 Nanay, romadiw kita saka tolo, 刚才那个秀美她带我们唱的那个第三首诗歌。 Matiya o namo ko 需要 no mita salikaka, 渴慕神的这种，好像鹿一样的渴慕上帝。 Polong ya tomireng salikaka, romadiw. Dengan ci Yis a cecay o tata'ongen no mita, Tapang no mita salikaka. Maka ko sida'it no Tapang i kisowanan, takowanan. Tiya ho tangasa i matini. Caay ho kafali ko 'orip nira. Caay kapina'ay no Tapang i kitanan salikaka polong. Yo pikari'ang, kari'ang, kasinan hay, caay a pikakinih no Tapang i kitanan salikaka polong. Manga'ay ko Tapang kitanan a miliyaw a lomowad. Mawacay to olah, paladah to olah, i taliyok no kiwkay salikaka. Caay sa i taliyok no kiwkay salikaka polong. Miparo no loma' no mita. Nanay, liyaw no mita a miolah, o paro no loma' no mita salikaka polong. Ano tatiih han kitanan, sowal no Tapang. 去爱他们。虽然我们认为我们的家人很，有些时候非常不喜欢，我们同工，我跟他们，有些时候我们很不喜欢，可 sowal no Tapang, olahen cangra saan. Mapolong nanay, oniyanan saan a fali no Tapang ita salikaka. Yo miliyaw sa kita, ka'ayaw no Tapang, ngata, keton to faloco' kita. Saka matini, polong kita panjah a mitolon, mitolon kita salikaka. 我们尽心尽意的，主啊，去规划我们主啊，求你帮助我们，就像耶稣基督一样，虽然他是一个君王，虽然耶稣是个弥赛亚，他不看见自己的家人，他的先祖。主啊，同样我们也是，我们愿像你一样，主啊，不让我们的心志不再淹没在这个社会的洪流当中，反而是主透过主你给我们的爱，给我们的力量，给我们的信仰，成为这个时代当中影响时代一个非常重要的一个关键。谢谢主，愿在今早晨再次透过这个家谱，再次给我们力量，给我们看见，给我们信心，突破一个新的眼光，为你的缘故而分享我自己。谢谢主，听我们祷告，奉耶稣的名。阿们。好，我们请坐。Pasifana'ay iso kami ko sowal iso ini hananay. 谢谢你 hananay iso Wama. Anini a romi'ad, o sowal no miso, olahen ko mingsen iso, iso. Wama, itini to. Olahen niyam ko 家人, o ida ato mingsen niyam. Pasifana'ay iso kami, Wama, olah no miso. Wama aw, 这个月跟下个月是我们教会重要的日子。主耶稣，你亲自带领，在我们这2个月当中，要为了要迎接你圣诞节的节庆，就让我们赐我们智慧，能够在圣诞节的来临，把一切圣诞节之前的一些种种的事情来完成你的事工。主耶稣，我们在这里谢谢你。主啊，在我面前是弟兄姊妹甘心乐意的奉献。主耶稣祝福我们每一个弟兄姊妹，能够让他们在工作上或是在生活上，耶稣，你都赏赐给他们。主，谢谢你，让我们在你的面前来听主你的话语。主，下时间继续带领，祷告是奉耶稣的名，阿们。 Hay, saikoray sato malatiw nanay ikot iso sanay pakacong ta kolihan. Nanay mangarid a ira i tamowanan ko sapalemed no Tapang a Yis Kristo, ato olah no Kawas, ato mikapot no Fangcalay 'Adingo i maliteng, sapilasan i sa'osi tolas. Amin. Tay ira salikaka, ira ko hokok aca no mira, songil. 大家平安。 Matini ko mita'ang ko pa'icel 牧师. Kita to songil ko pa'icel ya patireng no kiwkay saka. Nanay to songil, sa'icel no mita, nahalo to wawa, mita Pangcah mahaw. Saka kita to, mamisutaw. Pa'ayaw matini, ito no kiwkay, saka, ano cila lipay, kita o songil, o loni, citodongay, 包含招待, nipaladiw, ira ko sensen no mita, minanam ta nahani ira ira no, ira kita ko ladiw mita to saka, ayaw no sabi, pacakat no mita to ta'ong ano cila i, siya ko lipay. Saka, adihay ko tatayal mita saka. Mataw ko, matayal to hatini sa nipadang sa, manga'ayay niya saka, maretinaay, sa ta malatoan, adihay ko nana to ladiw. Hatira sa. 因为像刚刚，我这边有一个，应该是 PM 哈，就是上个礼拜那个，我们附近有一个森林娃娃，不晓得知不知道？就在我们后面，他的那个负责人跑来找我，他说今天下午2点，在那个北路他们家，知道吗？303巷，樟树2路，303巷。对，健康站那条路，今天他们会在那边办活动，2点开始。他邀请我们教会的，松年的也可以去，小朋友也可以去，那边有游戏，也有那个精美的礼品，高级的，不晓得是什么。么高级哦，所以大家都可以去，万一中午睡不着觉，我们去那边走一走、看一看，因为在12月20号的时候，教会也会办一个活动，叫园游会，所以我们可以去参观，看他们怎么办活动。然后到时候我们教会办活动的时候，我们就会有那个，就知道怎么办活动。所以你们可以带你们的 sona，也可以自己去，带朋友、山友、好友一起去那边哦，有吃，那边听说有摊贩啊，可以去那边哦，看看一下。有上面飞的，下面游的，哦，我们一起去。应该是文健站应该也有说哦，理事长也有给你们报告，所以2点，下午2点哦，好，以上报告。哎，对，今天下午，不是明天哦，明天拜拜，明天大家都要上班，所以今天下午2点，在303巷那边哈。好，以上报告，谢谢。 啊，对不起啊，刚刚跟你们哪里不在公共的，这个健康站那里哦，给那个奖品好礼的啊，啊，我稍微奖品好礼，哎，这个，matawal ko hani malawa. Ano cila 礼拜天，kako pilidaw, parang tayra, 你庆生会到松年，这个各位有各个的，尽量把礼拜天庆生会 kita，啊，这个要记住，你看，啊，你还不能等到呀，啊，这个忙个忙，没有那个舒服了，这个，还能那个别老了，我说那个不好，什么？ Na, mato haw. Aka katawan to sa ito kis kami itini i Cingkacan, aya tira nalalan. Ama, aya kira mato kira nalalan, ama, ini kira palahokan, palahokan. Di, tara, to namo, mato'asay. Sasinapi, asa kamo, nga'ay to. Ano kira to, ko paliding wawa, sa di ano congko, capi ko namo haw i. Tara, to wawa, pataloma' to no capi ko calo namo. Aka kapawan to sa ito ki haw. Ano sa ito ki sa nira sa ni ko capi sa ni paminima. Ano sa haw to, nira to ko nipacok to fafoy. Ya to ko na ko nilotokay, ninanomay to, ira to sa kiya ni. Ritara, ano na ko mato'asay. Sa pi'oto, ni to lawla sa tira haw. Hay, mato ko ni hay, ni tayra ko haw. Hay, mapawala ko ni ira ko falohay ni kita a salikaka haw. Ira to haw. Awa. Ni. Na, ira sakabiyan namo i loma' ira. Tata, sakabiyan na. Matomes ko anengan ita sitolan, sitolan ko salikaka ita. Mami, maro', maro' ini kiwkay a. Hay, to ni, hay, to ni kita. Terus pina sa pising. Katawa. Pina, katawa, katawa. Ano matita ci, tali, pawalien to tireng. Ano matita,